Дорооболорун күндү доҕоттор! Бүгүн эһиэхэ көрдөрөхпүт кыһыҥҥы дьиэ тутуу туһунан. Бүгүн таһырдьа минус 5 градус. Бу маннык тымныыга уолаттар дьаныардаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар эбит. Ол туһунан бу кыракый сюжеппын көрөргүтүгэр ыҥырабын. Коля, туох онон баар пандемия сыла ааста, түмүктэннэ. Иккитинчи сүүрбэ сыл эһүлэҕитигэр хайдах ааһан эрэрий? Отон иккитинчи сүүрбэ сыл аастаҕа уже. Үчүгдүк ааста тэҥҥэ. Иккитинчи сүүрбэ биир сылга оттон уже толуу тиэххэ закааһынан. Билигин быллаана бу туохха үлэлии дебит. Сот птицевод бу ДСК диэки. Икки этээстээх мансардный диэни тута сылдьабыт. Онтон бу уже аҥаардаттыбыт диэххэ сөп. Атын наһаа да уже буолбатар уже кыһын буолан ый курдук почти үлэлээтибит. Кыһын буолан тымныы оҕус. Будка уолаттарбыт олор эрэннэр үлэлии сылдьаллар. Кыһыҥҥы тутуу особенностарын кыратык кэпсиэҥ да. Туох нюанстардааҕый, плюстардааҕый, минустардааҕый диэбит курдук. Минуһа диэн тон өйдөнөр булла дии. Минуһа диэн минус биэһин булла. Тустум булла таһырдьа. Уолаттар иччэ даттан. Бэйэм да маннык үлэлии сылдьыбытым. Уолаттар да билиин үлэлии сылдьаллар. Та маннык характердаах эрэ дьоннор тулуйаллар хап. Онтон кыһыҥҥы тутуу плюһа диэн холобура брус тымныйдаана кини кыччыыр. То есть плотноһа кыччыыр. Маннык кыччаан биэрэр хап. Онтон сайын тэбэр. Онтон сайын бык тэбэр. Следовательно, кыратык нуччалым наһаа өргөнүмэн хап. Усадката кыччыыр, дии усадката. Ол иһин кыһын тутуллар диэни үчүгэй дииллэр дьоннор үксэ. Но эмиэ минустардаах орох түгэннэригэр холобура мас хайда сылдьар буолаар, били шканы хаайаамта. Шканныырга били шканын хайыта бара сылдьар аха. Аны били ириэрдэ ириэрдээн таһараан онтон иһин биир чааһынан уже туһа туһук буолаллар. Эмиэ туста сылдьар буолар. Ол иһин ону үчүгдүк шканы хаайарга киһи эрэйдэнэр. Уонна отделочный үлэтигэр эмиэ арыйар эрэйдээх ос буолар. Ол эрэн оттон именно бу по рубкам стен кини ордук кыһын тутуу. Онтон заготовкаларгар маскын ыларга деген Мас ылыытыгар кыһыҥҥы тутууга хаамай эрэй, потому что кыһынын материал суох буолар. Блин, дамайа материал суох. Ол бар хаамай куһаана. Ол иһин ити Иркутскайдаарыбыт толкуйду толкуйдун хаадьабыт. Но логистикатын барын сыанатын таһаран бараммыт көрүөхпүт аны дальше. Бу таат Инстаграмҥа таһарбытыҥ дии бу массыына тыараабытыҥ диэн. Ити туһунан кыратык кэпсиэннэ. Тон туох да диир кыам суох итини. Мээнэ-мээнэ аһыанан хас сылай улаатыннаран иһэллэр. Итинтэн халтаан биһиги оттон хайыыбыт. Биһи строителлэр барахсаттар эрэйдээхтэр. Иннэ барытыгар биһиги хайыыбыт. Клиены, конечно, беспокой гыммаппыт буоллаа дии улаханнык. Биһиэхэ хаччы түстэ, холобура дии. Допустим, үс миллион дии. Ону биһиэхэ клиеҥҥэ объяснять клиеннэр холобура оннук өйдөөбөттөр буоллаа иһин биир. Конечно, бүтэһик хаччыларын ууран биэрэллэр буоллаа дии. Ким ону өйдүө, мин да өйдүөм хуота холобура. Бу материалгыт сыана тулаата ала давай улаатыннарын эбин диэбэппин ба. И так ипотека киирбит дьоно. Ол иһин ити куһаан баа. Итини дьигинэн хаатар эрдэттэн билбэттэр материал төһөнөн улаатарын. Хотя бы этэллэрэ буоллар маҕаһыыннарга. Бачча курдук буолар аны ыскыһыл. Оннук быһылаах, маннык быһылаах түһүө хорохтор дииллэр. Өйдөммөт баа барыта. Билин уон хэттаҥарга бу Вася диэтин бу уон хэттаҥар тыһынча аллыбыт тугун кубун. Хотя когда как мин 15 аҥарга аахпытым. Икки диэн уже оннук туттубут. Но клиеннэрбит оттон үчүгэй баайтык оттон эмиэ өйдүүллэр оттон. Ону эбин диэппит бэйэм кинилэргэ. Ону уже таһынан хааллардахпыт. Просто бу хаччыта түһэрик дьоҥҥо уже этэбит эрдэттэн. Материал хыана тулаатта диэн. Хаччылара түһэригин иһин. Өлүөн онон оннук. Бу кыһыҥҥы тутууну хаһаҥҥыттан тутаҕытый? Или быйылгы быйыл хаҥа дуу? Оо, тутар этибит эрдэ. ИП ИП-бынан да тутар этим. Урут бэйэм үлэлии сылдьыбытым. Ким да үлэлээбэтэҕэ. Ону ол экзаменыттан таххан бэйэм хайаабытым. Үлэлии сылдьыбытым эмиэ. Эрэйдээх ос. Уолтарын туһунан кыратык кэпсээ эрэ. Кимнээх баалларый, хаһааҥҥыта үлэлииллэрий? Оттон уже үс сыл буоллулар. Сборнай, сборная команда. Чурапчыттан да бааллар, Хунтаартан да бааллар, Нам Искратыттан да бааллар. То маладьыас уолаттар. Мин командам буолла дии, хаамай. Онтон кинилэргэ диэммит оттон бу кыһын чугаһаабытар бу будка хайааппытын будканы киирэн көрөөр. Шуба будка сип панельнай оҥорбуппут. Сылаас, сып-сылаас иһирдьэ. Но иһин биир 4-5 нэдиэлэ курдук буола-буола буолаттарбын туохпар таһааран, дьиэбэр таһааран маннык суунаан-тараанан, хонон, кууран диэбит курдук. Онтон организационнай чааһыгар кыһыҥҥы тутуу туох ирдэбиллэри ирдиирий? Кыһыҥҥы тутуу дьиэттэн ити этэрим курдук уолаттар бригадалар хонор сирдэрин булуохха наада буоллаҕа дии. Иһин биир оттон ол иһин биһи ону ол өссө биирдэ төннөн этэбин. Холуур ити будка оҥорбуппут дии. Ити хаамай ити ыарахан иннэ бар. Бригаданы ханна эрэ маннык бригадан ханна эрэ олорор буолуон наада. Сон условията баар буолуон наада. Аһыыр, остуоллаах, оронноох үчүгэй. Телефонун ииттэрэр. Кэргэттэрин кытта кэпсэтэр диэбит курдук. Ыллын даҕаны боростуой маннык уота суох ылан оттуллар будка ылан хайааспаккын буллаа дии. Ол иһин бу биһи будка оҥорбутугар барытын көрбүппүт уолаттарбытыгар. То есть ороннорун аттыгар розеткалаахтар, онно ииттэринэллэр. Ким киинэ көрөр көрөр. Аллара буржуйки если что туохтаахтар, оһохтоохтор. Уонна эбиитин да өссө туохта били туох диэн этэ туох диэн этэ үрдэрэр туохпут. Билэр тугум. Билэр тугум билэр. Үрдэрэр туох. Конвектор буота эти. Оһох, кыракый оһох, электрический оһох диэххэ чэ. Тоҕо бу улуус туруйу именно таллын? Чиэһин эттэххэ, эрдэ атын компаниялар эмиэ кэрийтэлии сылдьыбыппыт. Онтон көрөн-көрөн баран ол Колялаахха тиийбит. Эрдэ Коляны дьигинэн билэбин булаа дии. Одногруппнигым буоларын быһыытынан. Аны ол иһин хаамый бүтэһик уочарат тиийбитэ. Тоҕо бүтэһик уочарат тиийдэ? Барыларын мониторинг гынан баран да? Да, барыларын кэрийэн, хайаан баран. Аны Коляны билэр буоламмын, бит Коля, Коля бүтэһик уочарат тиийбитэ. Эрэнэр, эрэнэр буоламмын. Оттон бу үлэ бара турар. Чээн эттэххэ кыратык сөҕө сылдьабын. Бачча тымныыга тубуолтар кыһындара тутуохпут диэбитэ. Суругунан оннук тахарата. Дегенен күһүн да ааста буолбакка. Эмиэ кэтиһиилээх оҕус бу эмиэ биһи таксыыбыт, кини таксыыр булаа. Ол иһин бу кыһыҥҥы срокка. Мин диэн булаана мансарднай диэн булар. Икки оҕото икки ситээһэ крыша дом булар. Крыша дом. Ага. Ону утепление гынаан дии. Аха, ол утепленный буолар. Икки ситээһигэр уота квадраты улаана икки төгүл үрдээн кэлэр. 100 это бастакы этээс квадраты 72 квадрат, 72, уота 104 квадрат буолар вообще. Зато икки ситээһин билиэнник үөһэт ойоҕосторунан маннык угаллаах оспут ничего оҕус буолар. Төһө сумма барданы бу дьиэнеттаргар? Ипотеканан ыллахпыт дьэ. Икки бырыһынааҕынан дальневосточныйынан. Сумматын былаана чиһинэтэхэ. Коля уступкаҕа наһаа барда. Ин хаччыларын скидка оҥордоҕо дии. Ол иһин сумматын даҕаны этэрбэр удобнай оһох диэхпин Эрэ үлэһит уолаттар дьиэлэригэр киирдибит. Уонна уолаттар хоноһутан хоноһутан үлэлииллэр. Будка. Кыракый будка хас да хаһай Коля? Бу икки аҥарда түөрт А, пушка диye. Пушка диэн обогреватель. Бу обогреватель, охох, Бу буржуйкалаахтар. Инструмент. Бу буржуйканы отунна ваша Банник. Ваша банник була. Ол иһин бастаан киириигэ били холору икки күн хынньаналлар бытта ди. Раз киириэхтэрин оттоллор. Ташкен оҥорон бараннар таһырдьа өлүү түһэн баран киирэннэр отон уже унуллар буолал түгэнне. Онно маннык тугуна ханжалар скутуна. Бу көр бу уолаттарга специально маннык ииттэллэргэ маннык кимара королуса. Ай, хаска хендбейді быһыла. Хаска хаска. Историска көрбүтүм маны хаска оҥостон баран киинэ көрөһөтөрдей. Холобур була билигин туох баа дьэ. Олох элбэх киһи. Элбэх строительный компания холобура бары туохтар туолан тураллар хэп. В том числе мин эмиэ баарбын холобура туолан турабын хэп. Хүрбэ биир сылга уже туоллубут. Ол иһин былааны дьон баата ыйытылаһар уонна холобура үс клиеным сөбүлэһэн быраһын дьэрдиэххэ сөп. Туох диэҥҥэ холобура. Хатаабаттар буоллаа дии дьиэ тутуутун. Хайдах методикалаах тутуутун, тутааһынын, хайааһынын онно биһиги холобура кинилэргэ көмөлөһөн биэрэбит услугаҕа. Логистикатын баһаран биэрэбит. Төһө материал барарын 2D проект үөһэттэн ойоҕоһуттан уонна хас биирдии холор фундамент түһэрэллэригэр сүбэлээн-амалаан бараммыт наада буоллаҕына холобура нивелированиелаан иин барын көмөлөһөн биэрэбит онно баһаран биэрэбит уонна бригадаттан тугу ирдииллэрин эмиэ барын хайыыбыт баһаран биэрэбит клиеннэргэ. Ата клиеҥҥа утары барыы диэн буолар Утары барыы курдук буолар буоллаадыттан. Наадыйар киһи элбэх буоллаады холобура. Мин бэйэм билин икки бырыһаннаахы киирээри дьон оннук оннук баар буоллар сөбүлэһиэм этэ холобура. Хатаабат да дьоҥҥо туһалаах, хатыыр да дьоҥҥо туһалаах. Холобура хатыыр киһим бэйэтэ туттарыгар үчүгэй буоллаадьы холобура. Уһубай буоллаадьы. Хатаабат киһиэхэ биһи сүбэлээн амалаан биэрэбит холобура. Ким интэриэстээх онно биллээрин, суруйарын, быһааран биэриэн бардын. Нэрэ кыһыҥҥы дьиэ тутуута бу курдук бара турар. Материаллар быһыталлар, манна заготовкалыыллар, эрбииллэр. Хаптаһыннара брус, ол полубрустар, ол полный брустар. Бу. Баска дьиэҥ туһунан кыратык кэпсээр, хайдах планировкалааҕый? А, планировката диэн бу көрөргө курдук коридор ди. Манан буоллаҕына котельнай буолар. Манан туалет. Ана пока бу быһылла илик. Сөп. Соответственно, туалет уонна кухня чугас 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 соҕус буолар. Манан ванналаах, анан раковина. Раковина туалет туохта. Түннүк, түннүк аттытыга. Ол иитэр септигим ол аннара намыһах игганна эбии ассыпкалыахтаахпын. Онно ол септик үрдүгэр гараж, гараж туттуохтаахпын бэйэм ону. Бу улаана зал буолар. Телевизор комната отдыха. Эти улаана спальная комната буолар. Оппа, дьүр-дьүр таҕыстыбыт. Хаамаһа уотыргыт кэстиэхпит. Мин это бэйэм Сунтаартан дьон Нам Намҥа күтүөппүн. Уонна тутууга үлэлээбитим үһүс сыла. Улуустройга үлэлээбитим икки сыл буолла. Онно буолта кыһын ыарахана диэн тымныы бастатан турар. Тымныы уонна күммүт кылгас кылгас соҕус. Онто биһи бу холобур прожекторынан хайааммыт төһө кыалларынан өр үлэлиһэтигит кыһын. Холобура Үчүгэй диэн туох уох буоллай? Оҥоойуу туох хайынтан ол отунан үчүгэй. То уонна да киһи хамсана сылдьан даҕаны уопсайынан. Кыһын кыһыҥҥа өттүгэр. Оччо киһи улаханнык тоҥмот. А так бу бүтэһик бириэмэ наһаа тымныы буолан маалыгар хаттардаах да буоллар барар. Сарсыарда уонтан үлэлээн аҕалыыбыт. Уонтан эбиэккэ бииргэ дылы Үллээн барбыт эбиэттиибит, эбиэттээн баран иккиттэн үстэн таххаммыт уже где-то шести алтаҥа сэттэ диэки уже бүтэбит. Холобура бу өттүбүт икки хос бу буолан турар. Бу буоллаҕынан иккис этээскэ таххар маннык коридор курдук. Онтон бу буоллаҕынан игровойдар бу уонна санузел буолар бу. Бэтте. Инэн улахан ма түннүктээхпит. Иккис этээскэ бастыы этээһигиттэ холбоон таххар. Манан балконнаахпыт быттынан ааннанар. Э сайын хас эргиирин оҥорооччугутуй уонна кыһын төһөнү оҥороҕутуй? Холобур күҥҥэ диэ. Күҥҥэ онто бии сайын 4-5 холобура хаама элбээбитэ. Онтон бу кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕынан икки, икки аҥаар иин курдук хаама элбээбитэ холобура. Күҥмүт кылгас ыйым буолан. Күн туттабын, кэм кэрдии туолан, уолаҕа буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Күн туттабын, күн уотуттан үөрэн, хом санааны сүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Күн туттабын, бар дьонум алгыһа, өрүүтүн батыһа, миигинниин буоларынан. Өрөйөбүн, санаабыт көтөҕөр, ардыгар өргөйөр, кэккэ дьон балларыттан. Алгыс суолун тутан, ахсынныр ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күлүннү күөрэйэн, мэйии сүргэйэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту.